Mes chers compatriotes, azordi, le 23 mars a midi, mo pe kit les fonctions de président de la République. Mo pe ale avek leker gro, apre ki mo'nn konplet inpe plis ki lamwatie mo manda de 5 an. Kouma ou kone, pandan se dernie semenn, nou pei finn sekwe par bann tourmant politik e mem pandan laselebrasion de nou 50em aniverser nou lindepandans. Finn ena boukou alegasion kont mwa ki mo finn servi kart de kredi pou fer bann asa personel. Me seki pa finn ase raporte, se ki kan mo'nn realiz sa erer la, mo finn ranbours latotalite de sa bann depans la toutswit depi mo fon personel, ek sesi finn konfirme par lorganizasion. E tou sa remont a debi 2017. Mo res konfian ki si enn lanket pou fer, laverite pou eklate e mo pou lav mo loner. Me tou sesi, se lepase. Mo demann zot tou, ser konpatriot, pou nou get lavenir ansam avek lespwar, fierte, optimism ek rezilians. Nou zenn nasion bizin marse ver leprogre, e se la kot nou lefor kolektif pou ed nou amelior nou kotidien e non frenn nou devlopman. Sa a ete enn gran privilez pou servi zot tous. Mo res Premie Madam Prezidan nou pei e mo ti res fier pou gagn lesipor de de kote de lasam pou andors mo kandidatir an 2015. Sa osi, li fer parti mo leritaz e mo kontigne espere ki nou pei pou kontigne avanse dan lareprezantasion feminin dan tou bann sekter, ikonpri lemond politik. An 2015, mo ti rant dan State House kouma enn siantifik e enn antreprener. Mo res konvinki ki si nou bann zenn pou metriz louti teknolozik ek siantifik, zot lavenir pou ameliore. Me, les mwa rasir ou ki sa bann resan evennman la pa pou diminie mo antouziasm dan sa lanse la. Mo pou retourn o domenn ki mo familie e mo pou kontigne travay pou nou bann zenn, nou bann ene ek bann mwin fortine, kouma mo ti touzour fer a la State House. Antan ki prezidan, mo'nn touzour servi sa pozision la pou lavansman nou pei atraver lemond. De le debi de mo manda, mo'nn koumans enn seri kozri a la State House e nou finn akeyir bann somite mondial, bann pri Nobel, bann gran ekonomis, oter, siantifik e ot intelektiel pou vinn partaz zot konesans avek nou. Mo krwar fermeman dan se deba dide, kar li tre inportan si nou le ale ver lekonomi de lakonesans, kot linovasion pou prime, e li touzour bon pou esanz bann lide, li tre inportan pou mintenir enn demokrasi senn. Mes chers compatriotes, le sanzman klimatik res enn gran defi pou nou pei. Nou finn trouve boukou inondasion set ane. An 2015, mo ti ena le gran oner pou reprezant nou pei o Forum du Climat a Paris e mo'nn asiste laраtifikasion di trete a New York an 2016 o siez des Nations Unies. Mo finn osi gagn le gran oner pou koprezid enn panel lor delo des Nations Unies e Labank Mondial e osi lavenir di travay avek Lorganizasion Internasional di Travay. Mo krwar fermeman ki lemond bizin konn nou pei non selman kouma enn destinasion touristik, me enn pei ki ena enn lekonomi modern, kot lakonesans prime, kot pou ena enn meyer krwasans, kot nou gato nasional pou ogmante e pou ena plis pou partaze avek nou bann zene e kot nou bann zenn pou trouv letravay. Nou bizin asire ki nou pei res enn landrwa kot li fer bon viv, kot lakalite nou lavi pou kontigne ameliore, enn pei kot ladiversite ek kot lameritokrasi prime. Mo'nn toultan inn dir ki nou diversite se nou lafors. Li bizin inspir nou e anrisir nou. Se enn rezon ki mo ti fer promouvwar le dialog interkiltirel ek interrelizie e osi asire ki nou vinn enn nasion ankor pli inkliziv. Se selman kan nou ena stabilite sosial e politik ki nou pei pou avanse ek nou pei pou progrese. Nou, Morisien, nou koni pou nou debrouyardiz ek nou lespri dantreprener, e dan lezie di mond, nou res enn model de viv ansam, de pe, darmoni sosial e kot ladiversite konte. Enn pei kot demokrasi, kot ladesans, lerespe de lot e laverite res bann valer ki bizin gid nou. Finalman, mo ti kontan remersie le gouvernman, le zidisier, le manm de lopozision e le diferan minis pou zot kolaborasion. Enn mo spesial de remersiman pou le personel e lekip sekirite de la State House pou zot devouman dan zot travay. Se zot ki finn vreman ed mwa reisir dan tou seki mo'nn antreprann. Enn lot gran travay ki nou finn reisi ansam, se met anplas enn proze renovasion de la State House, ki res enn bizou pou nou tous. Finalman, mo bizin remersie mo fami, mo paran e lezami ki finn ed mwa realiz mo rev de servis piblik. Lavenir pe atann mwa. E ankor enn fwa mersi. Sete enn vre loner servi zot dan mo fonksion de Prezidan Larepiblik e mo pou touzour kontigne servir mo pei dan enn lot kapasite. Viv Larepiblik de Moris e mersi.